Mae Cymru ar hyn o bryd yn drydydd yn y byd o ran ailgylchu gwastraff o gartrefi. Yng Nghymru, rydym yn ailgylchu 65% o'n gwastraff. Mae 94% ohonom yn ailgylchu rheolaidd yng Nghymru. Mae Llywodraeth Cymru wedi gosod targed i ailgylchu 70% o'n gwastraff erbyn 2025, a dod yn genedl ddi-wastraff erbyn 2050. Y nod nawr yw adeiladu a lwyddiant ailgylchu yn ein cartrefi a sicrhau cyfraddau ailgylchu uchel ar draws gweithleoedd hefyd. Mae hyn yn cynnwys bob ysgol yng Nghymru. Amcangyfrifir bod pob disgybl ysgol uwchradd yn y Deyrnas Unedig yn cynhyrchu 22 kg o wastraff pob blwyddyn. Beth am ddisgyblion cynradd? Mae pob disgybl ysgol gynradd yn cynhyrchu tua 45 kg o wastraff y flwyddyn. Oeddech chi'n gwybod mai papur a cherden yw dau o'r enghreifftiau mwyaf wastraff yn y Deyrnas Unedig? Mae gan bob un ohonom gyfrifoldeb i leihau gwastraff ac i ofalu am adnoddau ein PLANED fel y gall ein plant hefyd fwynhau byw ar ein byd bendigedig. Ond sut allwn ni wneud hyn? Roedd fi yn ddatrysydd gwastraff. Rwyf fi hefyd yn ddatrysydd gwastraff. Mae'r ateb yn eithaf syml. Mae angen i ni wrthod, lleihau, ail-ddefnyddio, ail-gwmpasu ac ailgylchu. Os bydd pawb yn ddilyn y 5 rheol yma, gyda'i gilydd gallwn weithio i ddefnyddio ein hadnoddau synhwyrol a chadw ein PLANED yn iach. Wedi'r cyfan, dim ond un daear sydd gyda ni. Mae angen i ni ofalu amdani. Rwyf fi yn ddatrysydd gwastraff. Gadewch i ni i gyd wneud ymdrech i wrthod, lleihau, ail-ddefnyddio, ail-bwrpasu ac ailgylchu. Fi'n deall, mae angen i ni wrthod defnyddio poteli plastig enghraifft a gwrthod llungopio dogfennau di-angen. Gofynnwch oes gwir angen hwn arnaf? Mae angen i ni leihau hefyd. Mae angen i ni leihau'r defnydd o blastig un tro, fel y boteli yma, a lleihau'r pethau wedyn yn ei taflu. Gallwn ail-defnyddio rai pethau neu ei defnyddio mewn ffyrdd gwahanol. Ydych chi'n hoffi hwn? Daliwr offer newydd. Ydy siwmper yma'n ffit o'r ti? O, diolch! Does dim amser i wastraffu. Gan ddechrau ar y 6 o Ebrill 2024, bydd Cymru yn gweithredu rheolau newydd ar gyfer ailgylchu yn y Gweithle. Beth yw'r gyfraith newydd? Bydd angen i bob gweithle gan gynnwys ysgolion wahanu rai deunyddiau i'w ailgylchu. Pa ddeunyddiau sydd angen ei gwahanu? Papur a cherfyn. Bwyd, Gwydr, Metal, plastig a chartonau. Ni lle ni trefod y holl ystryd mewn un bin, fel cadw bob grŵp o defnyddiau ar wahân i'w gilydd. Wyliwch am y labeli hyn pan fyddant yn cyrraedd eich ysgol. Fel ysgol, bydd angen rhoi labeli hyn ar eich biniau fel bod pawb yn gwybod beth sy'n mynd i ble. Rhaid rhoi papur a cherdyn mewn un bin, ond rhaid iddo fod yn lan ac yn sych, dim paent, dim glud, tapselo ac unrhyw halogiad arall. Bwyd. Rhowch afalau, croen banana a gwastraff bwyd yn y bin bwyd. Rhaid rhoi gwydr mewn bin ar ben y hiw. Cofiwch ei olchi yn gyntaf. Gellir gosod metal, plastig a chertonau gyda'i gilydd mewn bin ar wahân. Beth os nad yw'r ysbwrio yn ffitio i unrhyw un o categoriau yma? Wel, mae angen rhoi'r ysbwylio hwnnw mewn bin du. Ond cyn rhoi eitemau yn y biniau, meddyliwch a allwch chi eu hel defnyddio ar gyfer rhywbeth arall. So here you can see all of the plastics that we've sorted out, and we've been sorting them into different colours, ready to be shredded on our machine.